уонна ыалдьыттара. Саҥа гаражка көһөн киирии кэрэ күнү бэлиэтии аалай уһун лиэнтэни быһыытыгар ыҥырабыт. Алло кутун аһатарыгар, ас амтаннааҕынан айах тутарыгар көрдөһүөҕүн, алгысчыппытын Саха Республикатын культуратын туйгунун Владимир Спиридонович Николаевы толорбута. Оҕотун иччитэ, бөдө-бөдө чүүччү хаалыы чанчык хатан тимири, умай, умай, хук, хук. Тупсаҕын, сайдаҕын, сылтан сыл кэҥиигин, тупсаҕай саҥалыы сандарар тутулах, тулаҕар дьиэлэри дьэндэтэн иһэҕин, бай бултаах ойурдаах хатыҥнаах Бүтүбүтэн уастуоллаах бу бүгүҥҥү биһиги үөрүүлээх күммүт ыалдьыттара, тутууһуттар, Халбаакытааҕы туристическай кооператив үлэһиттэрэ, бэтэрээннэрэ, эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу биһиги улууспут депутаттара оройуон салалтата, бу тыа хаһаайыстыбатын салалтата, эһиги өйөөҥҥүт, үп-харчы көрөҥҥүт бу гараж үлэҕэ киирдэ. Инньэ диэн тураммын Нэһилиэк дьонун-сэргэтин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбытын тириэрдибит. Албах нэһилиэгин олохтоохторо, үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара Бүлүү улууһун аҕа баһылыгын аатыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх саҥа сырдык гараж арыллыбытынан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын үлэһит дьонун аатыттан уонна тыабыт хаһаайыстыбатын департаменын үлэһиттэрин аатыттан бүгүҥҥү бөһүөлэккэ биир улахан производственнай кооперативпитигэр гараж киирбитинэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Павел Павловичка уонна Кыргызстан коллективыгар муҥура суох махталлаахпыт. Кинилэр үс көмө үбэлээннэр сүүрэн-көтөн возмещение гаражтанаммыт дьэ Уонна инники араһаастаах коллегаларбар махтаныам этэ. Бу эһиги баар буолаҥҥыт бу хаһаайыстыба оннооҕор буолуох ыарахан кэмнэргэ ыһыллан хаалбакка баччааҥҥа үлэлээн биһи бу үлэлии-хамсыы сылдьабыт уонна дальше үлэлиэхтээхпит. Ол араастаах дьоннорбут ыспатах тэрилтэлэрин биһи билии кэлэммит ыһыахтаахпыт. Өссө сайыннараммыт үлэни күүһүрдэн дальше баран иһиэхтээхпит диэн бэйэм көрүм барыгытыгар махтал. Бүгүн биһи нэһилиэккэ дьон баар аамай наадалаах уонна улахан суолталаах эбийиэк киирэр үөрүүлээх күнүгэр мустан турабыт уонна бу нэһилиэк историятыгар арааһа киирэр событие буолуо. Онон барыгытын манна мустубут бары үөлэннээхтэрбитин, кээпэртэн үлэһиттэрин, нэһилиэк олохтоохторун итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээтим. Убаастабыллаах Василий Русланович уонна производственнай кооператив халбаабы бары үлэһиттэрэ. Эһигини саҥа гараж өрөгөйдөөх арыллыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ сыралаах үлэҕит үрдүк Үрдүк ситиһиилэри, саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны күн сиригэр баар бары сырдыгы, кэрэни, элбэх умнуллубат үөрүүлээх түгэннэри, баайгыт-дуолгут элбии турдун, өссө да өр сылларга эрэлээхтик уонна бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн үлэлии-хамсыы сылдьыаххытыгар. Ампаардаах хаһаайыстыба. Олохтоохтору, кооператив үлэһиттэрин арыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн Онон эҕэрдэлиибит, өрүү ситиһиилээх буолун, үлэҕит таһаарыылаах буоллун, олох үлүскэн тэтимиттэн отой хаалсымаҥ, өссө үрдүк туохтары дабайан иһин үрдэллэри, онуттан нэһилиэнньэни биһигини этинэн-үүтүнэн өлгөмнүк хаачыы туруохтара диэн эрэнэн тураммыт Халбаакы оскуолатын аатыттан сэмэй бэлэхпитин.